Ih hnoi yie mbuo daaih naaiv faaux naaiv ziex dongh naaiv norm mbaanc naaiv ninh mbuo heuc zoux Si Tou Jaic, Si Tou Jaic nor naaiv. Faaux naaiv daaih mangc gaax. Ninh mbuo gorngv naaiv norm dorngx se nor maaih mbuo Iu-Mienh, maaih mbuo Iu-Mienh yiem naaiv nor. Naaiv maiv gaengh daaih jiex bản du lịch cộng đồng Si Tou Jaic naaiv oc. Norm biauv naaiv gamh zengv nqan naaiv za'gengh buatc nor nzueic deix nyei ndau maaih dauh mienh. Oc, yie mbuo naaiv Iu-Mienh se hnangv nor deix lorqc. Mbuo zinh dorng buatc zingv ndor ninh ndaam zengv laaih naaiv orqc. Mv deix se guei mbuo Iu-Mienh guov se ninh ca'lengc, ninh mbuo ca'lengc nyungc ca'lengc fingx mienh. Deix se heuc zoux mbuo heuc zoux ganh caan zeiv nor wuov deix wuov. Naaiv ndaam zengv laaih, laaih naaiv haaix lauh zungv buatc hnangv haaix lauh nyei orqc. Daaih naaiv mangc gaax diuh laaih. Oc, naaiv nor se mbuo heuc zoux laaih biv nor wuov nor naaiv. Aengx dongh mv diuh yiem nor ga'ndiev mv guaix naaiv se mbuo heuc zoux laaih nyeiz orqc. Aengx ga'ndiev aengx guaix mv diuh se mbuo heuc zoux laaih gong nor wuov. Mv duqv baav, ninh gunv ndaauv nzengc. Naaiv mv dauh ndaam zengv. Ih hnoi naaiv ninh mbuo yiem nitv za'gengh gauh nor, yie mbuo jiex ndau yie mbuo mangc gaax. Mv dauh se mbuo, mv dauh se mienh jangc dorn ndaam zengv laaih. Ninh mbuo zoux daaih ndaam zengv laaih mingh laaih lingh. Mv dauh naaiv mienh sieqv mienh, nyiex zengv gui naaiv. Nyiex zengv gui naaiv lui-houx se hnangv nor deix oc mbuo mienh muoz. Aengx jiex ndau mangc gaax. Naaiv guaix ninh nyei nqorngv se hnangv nor deix naaiv. Guaix nqorngv gan za'guaix wuov deix se ninh mbuo nongc nyaanh zoux fai? Nongc nyaanh zoux daaih beiv. Aengx gui mv diuh gui hlang se gan zengv ziex zingx ziex jien nyei nor se diuh gui hlang se mbuo mienh se mbuo nongc ndau wuov zong, zong ndau mbuo gitv daaih hnangv deix. Za'gengh buatc nzueic haic nyei. Naaiv mbuo mangc gaax. Ov, ndau qaqv maaih i dauh ngongh. Naaiv maaih i dauh ngongh nor. Se mangc gaax, dauh ngongh hlo haic nyei. Zoux daaih lomc mbuo nyei ngongh haic oc. Ov, ndau naaiv ngongh gorngv nauv nyei aqv. Mv deix i dauh ngongh nyei ngongh gorngv nauv nyei, ninh mbuo aengx zorqv daaih wuotc zengv orqc. Zoux daaih za'gengh hnangv haic nyei naaiv. Hnangv ngongh haic nyei oc. Yie mbuo se mbuo heuc zoux ngongh oc, mbuo mienh muoz. Deix se yie mbuo heuc zoux sung ngongh naaiv. Guov naaiv se ninh mbuo zoux la'bieiv, la'bieiv ngongh daaih. Naaiv maaih deix biangh za'gengh nzueic haic oc. Naaiv norm mbaanc naaiv ninh za'gengh nor dorh zengv mbuo mienh muoz mangc gaax orqc. Naaiv yietc kaaix mbuo Iu-Mienh nyei biauv lorqc. Mbuo biauv naaiv se yietc kaaix mbuo Iu-Mienh, guov se ninh mbuo baengh nyungc fingx mienh. Zuangx biouv-gauh. Naaiv bung guei zuangx biouv-gauh hnangv mbuo nor orqc. Hnangv mbuo huaav nor. Caux dauh dauh gorngv waac. Mingh haaix lauh fai a'nziaauc? Không biết à? Hả? Naaiv za'gengh dauh dauh nzueic haic nyei. A'cangv dauh nziex maiv zeiz mbuo Iu-Mienh fai? Wuov ndorm maaih deix yungh nor nzueic gorx. Zuangx buov biangh camv gorx ndau aqv. Mv deix yungh nzueic gorx orqc. Naaiv maaih buo dauh yungh naaiv yiem zuov ndau nyei. Nzueic haic. Naaiv norm dorngx caux zanc nyungc. Naaiv se zoux daaih bun ninh ndau haaix wuom fai? Nzueic gorx orqc. Mangc du lịch. Mbuo mingh haaix lauh? Dorn dauh. Mv buov biauv naaiv, maaih deix, mv deix se zingh biauv naaiv. Nongc nie, nongc nie zong daaih. Aengx hitv dongh mbuo buatc zengv naaiv, ninh mbuo ndiux zengv yietc norm norm naaiv se mueiz. Ninh mbuo zorqv mueiz daaih ndau ndiux zengv naaiv, an zengv bun mueiz zoux mueiz-dorngh. Zeiz faaux naaiv fai? Yangh ndau baac. Naaiv maaih yangh guaa nyei orqc. Naaiv yietc kaaix mbuo Iu-Mienh nyei biauv hnangv deix. Nor se nor zungv biauv bei. Nor naaiv an, zuangx daaih an gu'maeqc bei orqc. Nzueic gorx. Naaiv se jangx hnangv deix hnangv orqc. Naaiv mbuo mienh muoz yiem ndau se camv buonc, camv buonc ndau. Nzueic gorx. Naaiv camv buonc mbuo mienh muoz nyei biauv se zong zingh, nongc nie zong daaih. Naaiv ga'hongh, hoa hồng fai? Có ba bốn cái xe mà. Naaiv deix điện lan camv gorx. Naaiv zuangx biouv gauh nor haaix naaiv. Naaiv ninh mbuo ndau guei zuangx duqv benx bieqc jauh nyei naaiv. Mv deix se yietc kaaix mingh yiem haaix domh giemh gaeqv deix. Naaiv a'cangv ninh mbuo wuov nor cie naaiv. Orqc. Cho ta, người ta không nói bởi vì ta đi Sài Gòn, ta đi miền Nam. Ta đi miền Nam mình cho. Ô, điện lan. Anh. Vâng, ở đây trồng điện lan nhiều nhỉ? Ndau naaiv haaix lauh zungv zuangx mv deix biangh camv haic oc. Hnangv naaiv, za'gengh naaiv, za'gengh orqc. Naaiv mbuo mienh muoz, nước giải khát, Hoàng Kim. Naaiv mbuo mienh muoz maaih nor Wangc Jiem nor dorngx se ninh mbuo, mbuo zoux daaih maaic ga'naaiv. Za'gengh nzueic haic ndau. Naaiv maaih dauh dungz ni. Naaiv, meih maiv jangx mangc mbuo. Naaiv mbuo mienh muoz, mv dauh se dungz nor camv maaih nor jai nor. Yie faaux mingh ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc oc. Nor jaa-gorngx hlo haic oc. Wuov naaiv maaih nor louh maah. Naaiv norm se mbuo nyei wuov zanc mbuo hnoi mienh muoz nyei louh daav hlieqv wuov, mbuo daav hlieqv daav nzunc ngau daav nzunc limh, daav nyiu daav porng wuov yietc kaaix dongh naaiv. Ndau wuov maanc zengv hnitv maanc zengv taanx, dongh nor se louh ga'naaiv. Mbuo cui cutc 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 deix wuov nor ga'naaiv, ga'naaiv nanv wuov ndau wuov. Yie zingx dorh nuqv wuov. Hnitv ninh mbuo maiv gaengh maiv daav orqc. Nor dorngx butv duqv yietc dangh heuc haaix nyungc nyei. Hlieqv ga'naaiv. Maiv zuqc. Nzueic haic oc. Nor jaa-gorngx hlo. Maaih deix, maaih deix jiex dorn. Meih yie ndaix yie tengx meih zorqv nor fangx maah. Maaih nor jiex nyeic dorh buo nor jiex dorn caux nor jaa-gorngx. Naaiv nziex yietc biauv mienh bei. Nzueic haic oc. Naaiv se mbuo Iu-Mienh nyei deic-bung. Naaiv norm jaa-gorngx za'gengh nzueic, ninh zingh dorng nqaaix naaiv. Nzueic gorqv ndatv deix seng, deix se guv fai? I dauh juv orqc. Mbuo mingh haaix lauh? Miev aac? Hei ni? Hei ni? Deix se i dauh juv. Fai ndau qaqv maaih haaix nyungc wuov, qaqv wuov. Qaqv maaih deix dungz wuov. Wuov qaqv maaih dauh mbing nor haaix. Nzueic haic oc, deix se, deix se guv orqc. Faaux haaix lauh ndaangc? Faaux qaqv mangc qaqv dauh mbing orqc. Naaiv mbuo naaiv mienh muoz yiem naaiv ninh mbuo za'gengh yiem dorngx daaih yiem zungv kuh yiem haic oc. Biauv zoux daaih zungv maaic daaih kuh yiem. Mbuo mienh muoz haaix dauh haaix zanc maaih ziangh hoc daaih duqv nyei nor faaux naaiv daaih, ziex naaiv daaih mangc gaax. Nor biauv nziex maaih mienh yiem mv baac. Naaiv ni naaiv maaih dauh, yietc dauh, i dauh, buo dauh mbing, ninh mbuo zingh dorng yiem naaiv zuov gaeqv biouv. Yietc dauh, i dauh, nor maaih dauh, buo dauh. Naaiv zungv se lih dorngc ov, naaiv guei horc zuangx deix lih dorngc nyei naaiv. Daaih hnangv gorx, hnangv gorx dongh ngokc kong aqv. Hnangv gorx orqc. Mv dauh zungv yietc norm biauv maaih yietc. Wuov ndau maaih norm morc wuov. Deix bun mbuo mienh muoz maanc diqv dien. Naaiv mbuo mienh, Iu-Mienh nyei morc naaiv oc. Naaiv hitv dongh nor se mbuo dorh daaih morc, morc gu'maeqc nor haaix. Morc gu'maeqc morc ndor, morc dungz heiv, morc nzuov lo haaix se mbuo se dorh nor daaih morc. Nor guinc naaiv se maaih i maengx, maaih maengx nyei ga'ndiev, maaih maengx yiem guaaic. Naaiv guaaic se mbuo an, mbuo bungx gu'maeqc fai mbuo bungx dapc, bungx hmeiv nziemc mingh se mbuo morc banh mbuonv. Naaiv yie mbuo ziex zingx yie mbuo nor, yie mbuo maaih norm morc nyorqv nor, yie mbuo nongc guinh hnangv, yiem zengv wuov guinh hnangv. Mv hnoi deix guinh nziex aengx kouv deix bei. Naaiv oix mingh haaix nor dorngx mbuo zungv mienh muoz zungv buatc ndau nor camv buonc ndau norm laangz. Ninh mbuo nyei biauv ninh mbuo nongc naaiv nie, oix nongc nie zong daaih. Guonv naaiv wuov dangx haic oc. Maaih 50 buonv hoz wuov nyungc. Naaiv norm laangz naaiv mangc daaih zungv lauh haic oc, yiem duqv qiex doic aqv. Ndiev cingx mbuo mangc wuov nor jai wuov ni, mbuo mangc deix jai. Maaih ziangh hoc naaiv cingv taux mbuo mienh muoz daaih naaiv. Yie mbuo naaiv Lai Châu naaiv mangc oc, naaiv se norm laangz se heuc zoux Si Tou Jaic yiem naaiv Faam Dorngh. Nziex ndiav mangc oc. Dorngx dauh zungv kuh yiem. Nzueic haic, yietc liuz kungx haiz mienh gorngv, mv zungh se sin louz. Yietc liuz haiz mienh gorngv naaiv norm laangz nzueic hnangv, maiv gaengh daaih qiex. Ih hnoi ziangh daaih dauh nzunc. Nor hnangv maaih norm biauv gomv nqaang. Gomv nqaang. Naaiv zoux daaih zungv nzueic. Deix i dauh guv cingx dorng zuov jienv biauv. Qaqv aengx maaih deix dungz wuov. Faaux mangc gaax. O, ndau maaih buo dauh dungz nzueic haic oc. Ih hnoi yie dorh zengv mbuo mienh muoz faaux mangc. Naaiv deix se buo dauh, buo dauh dungz nzueic haic oc. Maaih dauh cingx dorng zuov zengv. Naaiv norm biauv naaiv, norm biauv zungv lauh haic oc, mangc daaih duqv 100 lengh hnyangx bei loh. Naaiv norm laangz naaiv. Cái thác mà gần bản ấy, cái ảnh ấy, chắc cái đấy nhỉ? Za'gengh nzueic haic oc. Mv deix bieqc hliangv naaiv, deix bieqc hliangv kuv nyanc duqv buonc loh. Naaiv deix bieqc hliangv. Cie, cie, cie. Deix i dauh ga'naaiv nzueic gorqv. hay là đi đỉnh thác. Đỉnh thác. Ninh caux zuqc maaih norm ga'naaiv daaih jai ti naaiv. Naaiv aengx ziex ndau mangc gaax. Đường đi đỉnh thác nor. Hả? Bản. Naaiv za'gengh nzueic haic nyei naaiv buov dorngx. Naaiv se Iu-Mienh nyei dorngx daaux yiem duqv nzueic. Gorngv jauv mingh đỉnh thác nor mingh go haic oc. Haaix maaih nor, sin gong gong, gauh mingh taux huaav mingh aqv. Huaav wuov, mingh. Nhà đâu? Nhà đâu, nhà đâu? Không biết à? Đi, đi. Nhà naaiv, nhà naaiv nzieqc. Mv dauh guaax naaiv daaih duqv mbiungc ninh zungv yiem naaiv mbuo gorngv waac naaiv mbuo maiv haih muangx. Deix cong nzueic gorx orqc. Mbuo mienh muoz naaiv norm dorngx nziex maaih taux 50-60 buonc mienh deix. Mangc daaih mv nangc hnangv naaiv, yie gapv norm video yie laengz zoux nor.